Þessi upptaka er fyrir tíðnitöflu í viku 2. Fyrir þessa upptöku þá er ég með gögn sem heita heilsa.2007.stutt. SAF er endirinn á gagnaskrá í SPSS. Tíðnitafla er ein mikilvægasta skipunin í SPSS. Þetta er ein grundvallar aðgerð sem við notum alltaf fyrir breytur áður en við gerum nokkuð annað. Við þurfum að vita hvernig dreifingin er áður en við ætlum að skýra dreifinguna eða skiljana einhverju liti betur. Tíðnitöfluna er að finna hér frequencies. Þegar að bætast við skipanir hjá okkur, þar eru nokkrar í þessu námskeiði, þá er gagnlegt að vita það að flesta tölfræði greiningar er undir analyze. Við viljum að greina gögnin, þá er það analyze. Ef við ætlum að búa til eða breyta eða endurraða breytum, þá er undir transform. Það er ekki tölfræðileg greining, þá heldur þar eru að reikna einhver reikna nýjar breytur, samsetta breytur eða eitthvað slíkt, það er undir transform. Flesta tölfræði greiningar er undir analyze. Descriptive statistics er lýsandi tölfræði og við ætlum að lýsa tíðni á breytunni, byrjum á breytunni kyn og það er sjálfgefið að þessi haka hér við, en það, ef þetta var tekið af þá myndum við ekki gefa okkur neitt. Kíkjum á þetta setna, ítum á ok, fáum þá upp tíðni töflu fyrir breytunna kyn. Kosturum við svona upptökur er að maður getur sett pásu og breytt ýmsu. Þetta er þessi tíðnitafla fyrir breytuna kyn sem ég ætla að sýna ykkur. Við sjáum hérna að tölugildið stendur fyrir karl, tölugildið 2 stendur fyrir kona, tölugildið 9999 stendur fyrir svarar ekki. Við sjáum ýmsar útgáfur hvaða tölur er notaði fyrir missing values. Meginreglan er að það er einhver fjölda nýjum, 999, 999 eða í þessu tilfelli 9999. Þetta er venja til þess að láta okkur vita að þetta tölugildi er ógild og þurfum að skilgreina það sem ógild. Við sjáum hérna að það eru 120 einstaklingar í þessum gögnum. 58 þeirra eru karlar. Ef við höfum áhuga að vita, og oft höfum við áhuga að vita hversu stór hluti í prósentum eru karlar, við sjáum að það er 48%, 48,3% eða er það 48,7%. Akkur er munur á prósentu og valid prósentu? Ef við spyrjum það er spurninga hversu stór hluti af þessum 120 einstaklingum eru karlar, þá er auðvelt að rekna 58 deilt með 120, 48,3. Það er þessi tala hér sem að SPSS er búin að rekna fyrir okkur. En hins vegar, ef við höfum áhuga að vita af þeim einstaklingum sem að gefa upp kyn, hversu stór hluti þeirra eru karlar? Það eru þá 58 karlar deilt með hverju, ekki 120 eins og áður, heldur 119. Það eru 119 einstaklingar sem gefa okkur upp kyn. Það eru 48,7%. Þessi eini einstaklingur sem gefur ekki upp kynið er ástæða þess að það er munur á þessum hérna tveimur tölum. Þessi tala hér er lægri vegna þess að það er deilt með hærri tölu. Þessi tala hér, 48,7, er aðeins hærri heldur þessi vegna þess að það er deilt með lægri tölu. Valid vísa til þeirra mælinga sem eru valid. Þetta er ógild mæling. Þetta segir okkur ekkert kyn einstaklingsins og er því ógild. Þegar við erum með flokkabreytu eða nafnbreytu, eins og
kyn þá er cumulative percent ekki áhugavert þess að lesum við ekkert úr því núna.